Snăn mông anai mơi bơni tar ƀar anih ta ƀă plei hăng mơdah tơlơi yơh lĕ mơ̆ ayŏng adơi ta kơ kiăng mơdah hăng tơlơi ruă ruê ñu ƀing ñu dŏ tơ anih čar tač rơngiao kơ tơlơi tlaih čun abih bang bruă kơ tơlơi hơdip phung djuai mơnuih laih dơ̆ng ta ƀuh klă kơ bruă mă rĭm čô met wa ayŏng adơi ƀôn sang hăng kiăng sa ai kiăng sa tơlơi pơmĭn. Yua dah ta hơdip ră anai ayŏng adơi ƀôn sang ih ƀuh laih kơ tơlơi grăp hrơi mông ƀu hmâo tơlơi đăp năng, ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Yua anŭn ră anai ană plei pla ta čơlah gah đa đuaĭ pơngŏ đa đuaĭ pơyŭ yŏng pă, yua dah abih bang bruă ta ƀu thâo krăn ôh kơ ta pô. Anŭn yơh kơ tơlơi đaŏ, wơ̆t kơ bruă lŏn čar, wơ̆t kơ tơlơi hơdip tui ră anai kâo phrâo hiăp mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam ƀiă anai lĕ ñu rŭng ai yơh. Ñu pơgŏ kơ tơlơi đaŏ, ñu pơgŏ kiăng đaŏ tơlơi anai đaŏ tơlơi. Hmâo sa čô ană ƀôn sang ta laĭ kơ lĕ tơ ñu. Anŭn yơh pô ană ƀôn sang laĭ kơ lĕ ñu, ñu ƀu thâo laĭ kơ lĕ ôh, ră anai kâo ƀu kiăng đaŏ ta ñu lĕ. Ră anai ană ih kâo kơnơ̆ng tơkŏng tơpai đĭ yơh, dŏ sang hiư̆m pă ih mĭn. Anŭn ñu ƀu thâo anŭn lĕ ôh. Ñu đuaĭ yơh. Anŭn tơdah ih đaŏ pơ anai, đaŏ pơ adih. Ñu khŏm mă, khŏm ngă sat kơ ih yơh. Pui tơdah ih lĕ ih hmâo đaŏ tah anŭn. Ñu ƀu thâo anŭn pơjing ôh, ayŏng adơi. Yua anŭn tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ ñu tơbiă pơ rơngiao ôh. Tơlơi đaŏ mơ̆ng pran jua, tơlơi anŭn yôm, tơ ih dŏ tăm hŏng kơnuk kơna Yuan anai. Anŭn kơ mơi mơthưr tơlơi yơh lĕ hrơi anai, tơlơi hrơi anai mơi kơ hmâo mă tơlơi pơhing lu tơlơi rŭng. Ană ƀôn sang ta rơngot mă yơh. Kơ abih bang kơnung djuai mơnuih ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua kơ ta rơngot, ta rơngot lĕ kơ ta pô, ta ka thâo krăn ôh kơ ta pô. Hiư̆m pă, ih ƀuh ƀă ayŏng adơi ta anai. Nao pơ Mi dih, bang kơ Yuan. Đuaĭ pơ Thái lĕ bang kơ Kur. Ih ƀuh yơh. Yua hơget lĕ ta ƀu bang ôh kơ arăng lĕ. Kơnơ̆ng bang, ta bang Yuan, Yuan bang kơ Mi mơ̆n. Pui đuaĭ pơ Thái, đuaĭ pơ Kampuchia lĕ bang kơ Kur dơ̆ng. Pơ Kur ăt či bang kơ Mi mơ̆n. Yua hơget lĕ, ta ƀu thâo kơ tơlơi anai lĕ. Yua anŭn met wa, ta ƀuh lu kơ tơlơi hning rơngot, lu kơ tơlơi ruă pran jua, lu kơ tơlơi rơngot hning yơh, kơ ană ƀuh biă ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta pô. Yua anŭn kâo brơi ih hmư̆ hiăp pô anai, ñu dŏ anih čar tač rơngiao, tơlơi yơh lĕ mơtă brơi kơ ană ƀôn sang kơsem lăng. Hăng tơlơi geh găl, laih dơ̆ng hăng tơlơi ƀuh djơ̆ klă, pơ kơ tơlơi ñu pơhiăp, tơlơi video mơ̆ kâo brơi ih ƀuh lăng rup ruă ruê anai. Tlaih čun brơi kơ ană ƀôn sang, met wa, brơi ta ƀuh hiư̆m pă, brơi ta kơsem tơña mbĭt, laih kơ lăng tơlơi bruă ngă met wa, khua mơdôn, plei pla, ană čar kơmar, čư̆ čan ta pô. Yua ñu đơi mơi brơi ih hmư̆ anai. Kâo mơta. Yua kâo kiăng hiăp anai kâo hơdơr lĕ thun 2005. Kâo truh čar Mi thun 2002. Gir hrăm tơlơi Mi thun 2003, thun 2004, thun 2005. Pap ñe. Hiăp tơlơi Mi ƀu thâo, ƀiădah hơr kiăng. Kiăng khăp djru ayŏng adơi. Kâo dŏ pơ Việt Nam kơtang mơ̆n. Kâo khăp djru ayŏng adơi. Ƀu thâo kơ Yuan mơ̆n, ƀiădah djru ayŏng adơi sang jrao, đa pơ Pleiku, đa pơ huyện Chư Sê anŭn. Jing ƀu thâo kơ Yuan yơh, hiăp tŏ kơ kiăng bruă đôč jing. Kiăng djru ƀuh hră Yuan ƀu djơ̆ ôh. Kơ ƀu djơ̆ čar Mi anai mơ̆n, kiăng kơ djơ̆ hră phổ thông Mi lĕ, ƀu thâo djơ̆ ôh. Kơ hmư̆ kâo hiăp tơlơi Jrai ta pô. Đa gleh mơ̆n gih thâo hluh, kâo pô hơnă kâo pơhiăp soh mơ̆n, kâo djơ̆ mơ̆n. Tơlơi mĭn hiăp, kiăng hiăp tơ anai mơ̆ng pah hal mơkŏn. Mơ̆ng sa kiăng hiăp lĕ, tui anai, yua kơ thun 2005 lĕ, kâo djru mă bruă hơbĭt En Phil, ƀing hlơi dŏ čar Kur thun 2005, 2006, 2007 ñu thâo. Ñu mă bruă hơbĭt Human Rights Watch, jing tơlơi kơ ană mơnuih, ñu rai čar Mi anai. Kâo tui bruă mơ̆ dua rơkŏm, jing djru pơblang brơi ayŏng adơi ta đa ƀâo leng sang mơ̆ mơ̆ ană adơi truh čar Mi anai. Anai jing ñu anŭn kâo hơdơr ƀă anai kâo kiăng hiăp anai dơ̆ng. Lăp thun 2005 anai dua ayŏng adơi čuh păn kơ̆ng sang, kâo nao pơblang brơi. Lăp ta lŏn lĕ jing yua Human Rights kiăng ta thâo. Mơ̆ng ih rai čar Mi, ană kâo ngă hră rai čar Mi. Hlâo ih rai čar Mi. Hlâo ih đĭ tih păr pơ Sài Gòn. Hiư̆m pă phung kơnuk kơna Yuan pơtă kơ ih, laih công an pơtă kơ ih. Đa sang anŏ mơ̆ ană ñu khai kơ pă. Đa ñu ƀu khĭn ôh. Yua kơ kâo kiăng kâo biă lăm anŭn lĕ. Hmâo ƀing phung mă bruă Human Rights lĕ, ñu lĕ, mơ̆ ƀu ih truh čar Mi lĕ. Kâo kĭt kâo kiăng thâo, Gơmơi mă bruă tơlơi găl ană mơnuih, hơget kơnuk kơna Yuan ngă ƀu lăp. Gơmơi kiăng thâo tơlơi kơpă, hăng tơlơi sĭt nik, ƀôdah đa ƀu khĭn khai ôh, tơdăp, đa ñu phaih. Yua kơ kâo pơtă anai lĕ, kâo hiăp anai, yua ta tui anai. Đa lĕ kâo hiăp lĕ thŭn 2005 anai, kâo yua mă bruă tơlơi gah Human Rights. Pơnăp pơdơ̆ng, tô hmô, lĕ kâo tô hmô hŏ, yua sĭt ôh anai, kâo tô hmô, kâo ƀuh. Ti ta lĕ kơ mơ̆ng đưm tơlơi. Ta kơnuk kơna Yuan, gưl prah Prăng, gưl prah Mi. Tơm tơlơi sĭt. Kâo ƀu khĭn hiăp ôh. Huĭ, fear Mi lĕ. Tĭng tơ huĭ, huĭ đơi, huĭ hĭt đơi. Ƀu lĕ kiăng hiăp kơ kơpă. Thŭn 2005, 2006, lu ƀing la UN, la phung Liên Hợp Quốc, nao ƀu čar Yuan dih, nao bưp ană Jrai ƀai ta. Đa kâo thâo jing Yuan ba nao, Yuan pơtô, ană Jrai hiăp, hiăp anai, hiăp anai, anai hŏ. Kơ tui, tơlơi huĭ. Tơlơi huĭ. Ƀôdah mơ̆ng anai pơnăp kơ lĕ, tơdah ƀing ih, hmâo dơ̆ng tơdah mơ̆ng Mi, mơ̆ng Prăng, UN, mơ̆ng čar anai, mơ̆ng čar adih nao. Jing kơnuk kơna Yuan pô, ñu kiăng thâo tơlơi sĭt mơ̆n, tơlơi kơpă mơ̆n, hơget mơ̆ng ta kiăng. Yua dah kâo ƀuh mơ̆ng anai ƀuh lŏn anŭn đa Gia Lai, đa gah ayŏng adơi ta Pleiku, đa gah Dak Lak, đa gah tring Ia Hleo, đa hơget ƀing arăng phỏng vấn kơ ñu, ñu hiăp. Kiăng mă ak mơ̆ng anŭn TV, mơ̆ng anŭn đài đôč, ƀôdah păn jua ñu, ñu rơnŭk ñu kiăng. Hiăp ih ƀu lĕ lĕ. Ƀiă ta kiăng hiăp tơlơi kơpă, tơlơi sĭt. Anŏ ta kiăng. Tơlơi kiăng lĕ. Mơsal lĕ tô hmô. Kâo kiăng lĕ sa anet, arăng ñai. Hiư̆m pă ƀing ih, tơlơi đaŏ ih kơnuk kơna Yuan hăng anai hiư̆m pă ñu brơi tơlơi đaŏ. Ñu lĕ ñu brơi tơlơi đaŏ, ƀiă dah lĕ ruah tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ tui gưt ƀing ñu. Ñu brơi yơh, ƀiă dah ñu ăt tui duah tui sem mơ̆n. Lĕ kơpă ñu jing. Ta nao tô ƀu djơ̆ ƀu lăp, ăt ñu rơ̆k, yơh, mơi pô anŭn khua tăng yang ƀôdah khua pơtô, ăt ñu pơgô̆ kiăng ngă tô tui đư̆ đah ñu kiăng mơ̆n. Dua, pô phung yang tơlơi đaŏ đa ƀu tui gưt tơlơi ñu, kiăng kơ rơngai, đaŏ pô hmua pô đa jum kum pô tô anŭn, ñu kơ brơi mơ̆n. Yua hơget ñu brơi, lĕ phung anŭn phung kiăng blŭ kơnuk kơna ñu. Anŭn lĕ ñu kĕp tui cơ hội anŭn ñu kiăng ngă kơ ta. Tơlơi lĕ kơpă tơdah arăng tơña, tơlơi đaŏ čar Yuan anŭn ƀu tơña ôh. Wơ̆t tơdah ñu brơi, nao jơnum tơ mơ̆n. Đaŏ sang Ơi Adai Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam kơ ñu. Ƀiă tui duah tui sem đôč. Ƀiă jai mơ̆ kiăng kŏ pơjing sang Ơi Adai Đêga mơ̆ dơ̆ng. Jing ƀiă jai ñu lĕ. Anăm lĕ đaŏ Đêga. Ta mơnuih Đêga, kiăng kơ nao sang Ơi Adai Đêga ta pô, kiăng kơ thâo hluh tơlơi jai ta. Ƀing thâo hluh tơlơi Yuan, nao jơnum sang Ơi Adai Yuan. Hrup hăng Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, miền Nam, Pleiku, tơ mơ̆n, Yuan ñu kơ ƀing. Ƀu huĭ. Kơ ƀing čung abih bang lĕ, wơ̆t Jrai, wơ̆t Nong, wơ̆t Nai, wơ̆t Prăng, Mi, lĕ mơnuih anŭn, ƀôdah rĭm hrơi čuh, ƀôdah anŭn ta hmâo kiăng sang Ơi Adai Đêga ta pô mơ̆n. Tơlơi pă arăng tơña, lĕ kơpă yơh. Hiam hloh tơlơi kơpă anŭn dơ̆ng, tơlơi sĭt anŭn dơ̆ng, djai hăng čô đa, hơdip pô čô mơnuih. Tơlơi hiăp ƀơ̆r anŭn, hrơi tui, hrơi tui lĕ anŭn, Yuan hiăp anŭn čăk anŭn klă lĕ. Kơ anŭn, arăng đuaĭ kơ anŭn, ta ƀuah lĕ păn jua ta pô, ƀu hiăp kơpă, ƀu sĭt. Mơ̆ng anai pơnăp, hiăp tơlơi kơpă, hiăp tơlơi sĭt. Jing kơnuk kơna Yuan ñu kiăng hiăp sĭt, kiăng kơpă mơ̆n, anŏ bruă ta kiăng. Arăng tô, arăng lĕ, arăng hiăp tui lĕ, arăng ƀôdah tơlơi anŭn mơ̆ng anai nao, arăng hiăp anŭn anŭn. Sa anŭn dah tơlơi đaŏ anŭn. Dua arăng hơget arăng tơña, tơdah hiư̆m pă tơlơi kơ dŏ dŏng ƀơ̆ng huă mơ̆ng đưm ră ƀrư̆ hrơi dih, lŏn ia kơ tơlơi hiư̆m pă. Tơlơi kơpă ih jing, mơ̆ rĭm ƀrư̆ hrơi, lŏn Yuan ƀĭ pĕt, sua dih, kơnuk kơna ñu pô, blơi lŏn mơ̆, sua lŏn mơ̆, pơgô̆ lŏn mơ̆, dah mơ̆ ngă hră, čin ƀu huyện, ƀu xã, ƀu tỉnh, kơnuk kơna, ñu ngă tŭ juă kơ mơ̆ nanao, nanao anai, hmâo mơ̆n tơlơi phiăn quốc tế dih, kiăng pơblang, ƀu djru mơ̆, pơgang mơ̆, tơlơi anăp ƀu tơlơi. Lĕ kơpă anŭn tơlơi ta kiăng, tơ̆ng ka jing quốc tế ñu thâo mă bruă hăng kơnuk kơna Yuan. Tơdah ôh, huă ôh, mơ̆ mơak lah, mơ̆ lŏn ƀơ̆ng huă, đaŏ tao mơ̆, tơlơi djin, tơlơi sang, tơlơi anŭn, tơlơi anŭn, djŏp mơta. Yơh, ñu đaŏ tao, tơlơi djin, tơlơi sang, tơlơi glan, djŏp mơta. Ƀiădah lu ñu ngă lŏn anai, ñu ƀơ̆ng lŏn adih. Anai ăt hơdip mơdơr. Tơl anŭn jing kâo brơi ƀing ană ƀôn sang ta thâo, tơdah arăng tơña, tơlơi phỏng vấn, lĕ kơpă, ană tơlơi kiăng. Anăm tăp ƀu tơlơi kiăng dih. Ta thâo mă bruă ôh tơlơi tăp. Lĕ kơpă, tơlơi sĭt, yua luật UN, luật quốc tế, luật djŏp čar, ană tơlơi hơdip kơpă, tơlơi ih kiăng. Tơlơi găl ană mơnuih anŭn ñu pơkă pă, anŭn ñu pơkă găm. Tơlơi wĕ, tơlơi ƀlŏr. Tơl anŭn jing arăng thâo păt kơ điêu. Tơdah kâo laĭ ƀing anai anai, tơlơi gih laĭ dih, dih, dih. Jing tơlơi mă pih tah samơ̆ dua. Hơget ƀing ih kiăng, mơ̆ sa kiăng rơngai tơlơi đaŏ. Ƀing tŭ yua pă anih mơ̆ nao, ơi yă mơ̆ đưm dih ƀu hmâo lĕ, kơ mơi kơ hmâo tơlơi pao tơlơi mơ̆ kơ. Dua, lŏn ia kơ mơi pô. Brơi pơpŭ kơ mơi pô lŏn. Mơi dŏ hlâo nao kơnuk kơna nao Yuan hăng mơi anai. Abih ƀing čar ƀang thâo sơđôč. Ƀiădah mơi khăp tơl dŏ kơnuk kơna Yuan. Đưm dih ơi yă mơi kiăng dŏ kơnuk kơna Yuan. Ƀiădah ñu thâo čem rông kơ mơi ôh. Ñu thâo ƀrăng mơi dŏ ah ña pha đuaĭ. Mơ̆ng sang hră puh sang ia jơnao. Lŏm ta tơlơi pơkŏn ñu ngă kơ mơi. Dân tộc thiểu số, dân tộc thiểu số kơ mơi. Lŏm ƀu thâo pơpŭ ôh. Čar mơkŏn hlơi pơpŭ ƀing pô lŏn, pơpŭ ƀing mă. Wơ̆t tơdah mơi thâo tơlơi blah ngă, ƀiădah mơi ƀu tơlơi ngă, tơdah mơi ƀu jing blah ngă ôh, mơi jing djai yua tơdă, djai yua tăm đôč, djai yua tơ Mi, djai yua kơ Prăng, djai kơ Bắc, djai kơ Nam đôč mơi. Lĕ kơpă tơ anŭn. Mơi kiăng kơ wai lăng mơi pô, kơ krai mơi pô. Yua kơnuk kơna ƀing thâo hluh, mơi jing pô lŏn, ră, ƀa đai brơi kơ mơi djai ta răm ƀar thâo, yua ñu plŏm đôč tơlơi anŭn. Lĕ kơpă tơ anŭn. Arăng hmâo tơlơi mĭn anăm mơkra, arăng pơhiăp tơlơi si, tơlơi phiăn anŭn lĕ čơpra kơnuk kơna Yuan. Ƀiădah ta hơdip ƀar nanao, dăp ƀu khai ƀu kơpă anŭn tơlơi kiăng anŭn. Mơ̆ng pă arăng hiăp dŏ pơkŏn, yua arăng pơgai ta. Mơ̆ng pran jua arăng ƀu djơ̆ hrup ta hiăp ƀu. Jing pran jua ta ñu ƀu mơak ôh pĭt mơ̆t. Lĕ arăng anai thâo pơkra ôh tơlơi anŭn. Tơ anŭn mơ̆ng anai pơđăp, čang rơmang pơtă ƀing ta tơlơi anŭn, ƀiădah hluh ƀu hluh. Anŭn kâo hiăp anai, kâo hiăp mă klah čun anai, gleh biă yơh thâo hluh. Tơ anŭn tơdah ƀing ta anai ñu, anŭn phỏng vấn, ƀiădah hơget ta či lĕ Yuan ba anŭn gleh yơh, ƀing kiăng bưp, anŭn tơdah pơ Pleiku, pơ Đắk Nông, tơdah pơ Mê Thuột, ƀiădah Čeo Reo, ƀiădah Kon Tum, ƀiădah Pleiku. Hiăp tơlơi kơpă. Ƀu mơ̆ ôh hiăp tơlơi kơpă. Ta hiăp tơlơi đaŏ tơlơi wĕ anŭn. Anŭn ta soh, mơnăp quốc tế, pơsoh kơnuk kơna Yuan, pơsoh hăng ơi anai. Ta hiăp tơlơi kơpă, pơsoh, anŭn ta kiăng. Arăng ƀuh tơlơi kiăng tơ anŭn, tơlơi sĭt. Anŭn yơh, sa prŏng anŭn. Sa dua prŏng anŭn lĕ, kâo pơtă kơ phung ayŏng tha mơ̆ng čar Mi anai, mă bruă, wơ̆t ta đa kơ human rights, ƀiădah đa kơ bruă kơđi čar, anŭn bruă sang Ơi Adai, lŏm ta bruă. Dua hơ̆ jơlan. Kâo ƀuh phung ayŏng adơi Jrai ƀing čar Mi, ƀu lĕ ƀu thâo, hmâo tơlơi thâo. Brơi kơ thâo lĕ anai, mơ̆ kơ lĕ anai. Hmâo mơnuih tơlơi thâo, tơlơi rơgơi ka hmâo. Hmâo lĕ tơlơi rơgơi, tơlơi dưi ka hmâo. Gleh mơ̆n pla wah, hmâo kơ blang lĕ. Tơlơi thâo lĕ tơ anai. Tơlơi thâo lĕ, tơmô anŭn thâo lĕ. Thâo tơmô hiăp Jrai ta, hiăp Kur, hiăp Lao, hiăp Mi, hiăp Yuan, hiăp Prăng, hiăp Trung Quốc. Anŭn lĕ thâo, wơ̆t kơ thâo lĕ. Tơ Yuan lĕ bui. Jrai ta lĕ bui. Wơ̆t Yuan ñu lĕ con heo. Ƀiădah hơget Mi lĕ phik, ƀiădah hơget Kur lĕ. Anŭn tơlơi thâo anŭn, thâo tơlơi ta, thâo tơlơi arăng. Pô rơgơi lĕ. Rơgơi ñu ka hmâo ñu ta. Ƀiădah hmâo tơlơi rơgơi, mơ̆ng Jrai ƀing ta. Tơlơi dưi ka hmâo. Tơlơi dưi lĕ dưi mơ̆ng arăng. Anai rơgơi. Tơlơi rơgơi lĕ tơ anai. Djŏp mơta tơlơi thâo ñu thâo yơh. A, B, C, bui, mao, bô, nŭ, prŏ, meo, hơget anŭn anŭn Jrai ta lĕ, Yuan ñu lĕ thâo abih, mơ̆ng Kur ñu thâo, Mi thâo, Prăng thâo mơ̆n. Tơlơi rơgơi. Tơlơi rơgơi tuah, tơlơi rơgơi. Sa yao, đối thoại hăng arăng, đối lĕ hăng pă, tơlơi abih ƀơ̆ng, hăng kŏ pơjing, ƀă anai ƀă adih, anŭn thâo anŭn, anŭn tơlơi rơgơi anŭn. Kơ tơlơi rơgơi ñu ngă lĕ. Ñu hmâo tơlơi dưi. Ƀiădah tơlơi dưi anai ta ka tŭ hmâo. Tơlơi dưi ta pô ka hmâo, tơlơi dưi kơnang mơ̆ng arăng. Kơnang mơ̆ng ayŏng adơi A, adơi B, čar anai, čar adih, čar pơklaih pơkă. Ñu hmâo tơlơi rơgơi kơ hmâo tơlơi dưi. Gleh mơ̆n ƀing thâo hluh dŏ kơ hiăp anŭn anai ñu. Anai jing mơ̆ dua prŏng. Yua, pơgop bĕ, phung dŭm ƀing ta ayŏng adơi Jrai ƀing anai. Lĕ djŏ kơ lah djŏ kơ, yua pơgop lu thŭn lu blan lu mơnuih lĕ. Ƀiădah tơlơi dưi ta lĕ, ƀu hmâo. Tơlơi soh ta ƀu hmâo tơlơi pơgop. Yua hmâo tơlơi pơgop, ih nao pơ adih, ơ, mơi jing sa laih anai. Hrăm ar mơi kĭ anai. Anai ai ta yua pap mơ̆n, pŏk pran jua phung mă bruă ƀing sang Ơi Adai, ƀiădah phung khua mua čar Mi anai, ayŏng adơi pơkŏn ñu hmâo mơ̆n tơlơi mĭn. Tơdah ta thâo pơgop ôn, jing kâo či ngă khua, ƀu či ngă khua, jing arăng pah ngăn tơlơi ayŏng adơi. Ƀap ñe pơ anŭn. Ayŏng adơi lĕ adơi lu. Dua prŏng. Klâo prŏng tơlơi, kâo anai. Tui tơlơi mĭn, ta djơ̆ mă, ta djơ̆ lui. Ayŏng adơi čar Kur, kâo lĕ tơlơi anŭn. Ayŏng adơi Kur lĕ, tui kâo ta kâo ayŏng khua. Kâo brơi tơlơi mĭn đôč anai, djơ̆ mă, djơ̆ lui. Tui ta ƀuh ră anai, Hun Sen, ñu ƀu khăp Yuan anai mơ̆n. Ñu hil pơmă kơnuk kơna Yuan, hil pơmă ƀôn sang Yuan. Ñu jah jung pơ Trung Quốc. Anai jing čih ĭt nao hră kơ Hun Sen, ĭt nao hră kơ ană Hun Sen. Laĭ kơ ñu bơni kơ ih, congratulations ih hmâo ngă khua phrâo. Mơi thâo, jing ƀing ih ƀu khăp lĕ kơnuk kơna Yuan, ƀôn sang Yuan. Mơi msĕ mơ̆n, tui ƀing ta ngă ƀing juăt. Laih anŭn ngă ƀing juăt. Ñu mơ̆ tơlơi mĭn, dah ñu pŏk, ngă juăt mbĭt, ñu ƀu khăp Yuan, dah ñu khăp ta. Laih anŭn ñu pŏk trại čar Kur. Yua UN trŭn mơ̆n anŭn. Ta ñu mă bruă mbĭt. Đang tŏ, đang tŏ, tŏ kơ mơ̆n ih čih ta. Lĕ âm mưu chính trị, Yuan yơh. Ƀôdah ta ƀu thâo lĕ anŭn tŏ lĕ kiăng kơ hrup hăng Jrai mơ̆ lĕ khăn ƀô̆ lah anŭn ha anŭn ƀơ̆ ƀơ̆ tơ ƀơ̆ ha lĕ anŭn črŭp ƀơ̆ng. Ƀu djơ̆ anŭn lui. Anŭn, lĕ biă, lĕ biă kơ lĕ anŭn. Brơi ƀing ta tơlơi kiăng, tơlơi sĭt ta, ngă kơpă, ngă tơlơi sĭt, mơ̆ sa ta yua lĕ kơ đai. Tơ anai ƀu yom yơh. Mơ̆ sa kơ lŏk kơtơ̆ng, brơi ta khai kơpă, ta đa ang trŭn ƀơi UN, đa ang kơ ñu bruă ta, brơi hiăp khai kơpă, tơlơi đaŏ, tơlơi čang rơmang, tơlơi lŏn tơnah, tơlơi đăp mơta, tơlơi sang hră, tơlơi đaŏ, lu mơta, ngă khai kơpă anai, anŭn thâo mă bruă. Ok, tơ ih ƀuh laih mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang kiăng, mơnuih sa, kiăng ană ƀôn sang mĕt wa khŏm dŏ plơi pla wơ̆t dŏ tơlơi kơnap, wơ̆t dŏ tơlơi rơngai ta khŏm hiăp tơlơi kơpă. Anăm hiăp ôh pơdăp hĭ kơ abih bang. Tơlơi hiăp pơdăp anŭn lĕ jing ta pơdjai abih bang kơnung djuai mơnuih. Pơ tơdah hiăp tơlơi tơpă kơnơ̆ng djai ha čô ih đôč. Yua anŭn tơlơi yôm kơ mĕt ñu anai mơtă mơ̆ anih čar tač rơngiao. Mơthưr kơ ană ƀôn sang ta brơi thâo pơmĭn. Anŭn ayŏng adơi mông anai mơi bơni abih bang ta ƀă anih ta ƀă plơi ƀing ih kơsem lăng tơlơi video Jrai New Free mơthưr krăp hrơi mông hăng tơlơi mơdah. Brơi ih kơsem lăng pơmĭn abih bang bruă hăng tơlơi ñu pơhiăp anai. Laih dơ̆ng hăng abih bang ta mă bruă mbĭt. Ƀu djơ̆ jao pô anai, ƀôdah jao pô adih, ƀôdah tơgơ̆n pô anai, tơgơ̆n pô adih ôh. Abih bang ta tui mă bruă sel đôč. Ƀu kiăng rơgơi ôh mă bruă. Ƀu kiăng rơmơ̆ng ôh mă bruă, ƀu kiăng mơdrŏng ôh thâo mă bruă kơ ană ƀôn sang. Wơ̆t mơnuih ƀing ƀun ruăt tơnap tap ta tui mă bruă sel mbĭt mơsĕ đôč. Anŭn yơh đơi mông anai bơni abih bang, kơ hŏk mơak ih kơsem lăng tơlơi video mơi mơdah krăp hrơi mông anai, bơni ta ƀă anih, bye bye.